Leo a continuación, este poema pertenece también al Cuaderno de Nueva York y es la despedida de la ciudad o la despedida del amor. Es decir, cuando se habla de algo, de un objeto incluso, de un ser, no se habla solamente de él, sino estamos metiendo muchas vivencias, es decir, en son de despedida se llama. Me despido de una ciudad, sí, pero me despido también de la juventud, sí. Me despido de un amor, todo ello mezclado. En todo caso lo explico, digo, porque lo que importa es la despedida, que aquí está personificada. En son de despedida, y dice: no vine solo por decirte, aunque también que no volveré nunca, y que nunca podré olvidarte. Emprendo la tarea imposible, si es que algo hay imposible, de racionalizar, interpretar, reconstruir y desandar aquellas fábulas y hechizos que gracias a ti fueron realidad. Recupero los pasos iniciados a la orilla del río y que desembocaban en Kisbar, aunque no estoy seguro dónde estaba el principio y dónde el fin. Estoy cansado, muy cansado. Don Antonio Machado dijo hace más de medio siglo: soy viejo porque tengo más de 60 años, que es mucha edad para un español. Sin comentarios. He vivido días radiantes gracias a ti. Entre mis dedos se escurrían cristalinas las horas, agua pura, benditas sean. Fue un tercer grado carcelario. Regresas a la cárcel por la noche, por el día espejismo. Te sientes libre, libre, libre. Nadie pudo, ni puede, ni podrá, por los siglos de los siglos, arrebatarme tanta felicidad. Yo no he venido, te lo dije, para decirte adiós. Sé que no me echarás de menos. Y eso que yo soñaba ser todo para ti, como tú no eres todo para mí. Hay vanidad de vanidades y todo vanidad. No te importuno más, ni siquiera sé si me escuchas. Bebo el último whisky en el Kiss Bar, la última margarita en Santa Fe. Rodeo luego la ciudad y su muralla de agua en la que ya no queda nada que fue mío. Desisto de adentrarme en su recinto. No tengo fuerzas para celebrar la melancólica liturgia de la separación. Solo deseo ya dormir, dormir, tal vez soñar.